Sini masih salah kung hadiri pengajian tayo suwe yang seharusnya mesti na baye pije na mereka mendeju pandang sama mereka lori hadiri di rakernas nama jadi sulama pusat insyaallah dari makuan na rono usahakan ni panitia na palupa isyaso nagangkan ni NSW ni ada ka pengajian na pililena fiqhi ilalan na pelajaran fikih purai na bawakan ni napa sisem bertuna napa mimiti mapamula jadi napa bicara na apa cingengi na pura ni upapahangi ilal na pelajaran leba maka da iro ya sange pacing menurut bicara agama ta duon rupa mapaci pole di najisi mapaci pole di hadis iro ya sange hadis ukatanya hadis na nabitta tania angka memato istilah ya sang hadis sila surah salakung kahadiri ilal na pengajian labai puratoni upapahangi iro apacingangi pole ri rotae to apacingangi pole rotae si puasan ni rota ri bicaran agamata maka da istilah agama najisi to napura ni ujelaskan lori di manang aga singin na rupan na najisi na siturusi andri gruta to pandritae andrengi najisi iya na pagiwangi andri gruta to pandritae jadi nadapi kapawatun na iye pengajata usinggung sange apacingang pole ri ahad desa kengi angka istilah ahad desa keng istilah pekih yasan na dena napada istilah na pahad desa sange hak desa rialan na bicara na pekih tau de jenek na di sini na tahu di jenik na ahad desa kemanang yan ro jadi sini na tahu di jenik na ahad desa kemanang na ko ahad desa kang tahu yang kami marota jadi macari pamanat tahu ko de jenik na tania watak kali na macari pa tetapi ruhadinna marota yan atu yang pe alim malabina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nariku tururi ilna desa denang kana nasalai bijenne madarri malah malewa alim malabina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jenne sampai yang isana napaki sampai subuh malewa aja tetap seleng apleme mati batina Nabi tamatinro dina pada ini ya apa itu ini meleki matinro yan tati arua tati sira matinro ni yan nabi tade di matona koron nabi betona mele nari makona rasul malah ande gruta to pandita angka riwayat uki bukhrifin na pangulut sina Ahmad bin Hanbali ande gruta Ahmad bin Hanbali maka dai 30 tahun na nabi Ahmad bin Hanbali jinni sampai yang mengeribin na pagi masam biasu uki Ahmad bin Hanbal sila surah salakung kahadiri jadi ko mak bicara hadis ni tahu betul na sinin na tahu di gajin ni na tahu marotak manang marotak manang agana marotak na kadatannya tugun na marotak ko tugun na marotak na jisi kami ki atinna marotak jadi itu jenne pak bisati aneka walaupun demikian perlu tapang dari kuma bicara ahad desa kan angka sidon rupa ahad desa angka yasan ahad desa bicu kata yasan ahad desa batoa yaro ahad desa bicu yang itu tahu dia gak jenek na ahad desa bicu sana ahad desa batoa yang itu tahu junukeng ahad desa batoa sana sila surah salakung kahadiri yana perlu to ipapahangi ki pacingan na apa betul na batewe pacing had desa to jadi beku batewe nama paci had desa ko tapah hadidin ri makada rupa le sangi ahad desa kang rota ki rota maknawi tania rota lahiran tan rota maknawi asanna tania rota lahiran di tania tuwe marota tetapi maknawi ati narima kuan na rasul surah salakung kahadiri nariku bicara jenne angkan tu ande gruta rupa andrita pada lepahan nah ko ande gruta Bu Hanifah nasa gi maka dejin ni apa cing matu
Ye. Jadi pada mina sejene itu kotomak jene sila kotomak bisa jambang. Ye. Pada minasan. Gangkana akatana mapacing. Jadi maka dia dulu tahu Hanifah iya tu jene ape pacing mato. Lahir mato. Gangkana nak kotomak bisa jambang kamat bisa najisi. Dito na memerlukan niat to. Dito na perlu mana kutomelo mak bisa jambang maka dunia kay mak bisa jambangin apa to mak bisa dito to na sebab akatana pacingan gangkan na muan regurutta Abu Hanifah maka da to mo jinne na sebab akata de jinne apacing sima lahiria na sengen regurutta Abu Hanifah dito na perlu kang nia iki tesangi alele ni gurutta Abu Hanifah maka da nasa hindi na perlu kang nasabak nasa hindi tahara zahiriyah tanya tahara ma'nawiyah iya namu dari sisi nagurut talenge napahang makadede iya jinni angka sumpun masih bawa ibadah dengan pengertian adalah ta'abudiyah angka ibadah unsur ibadah jadi angka unsur ibadahna ya kalau angka unsur ibadah na sinina jamang angka si sumpungan na si bawa ibadah biasa ni amala na iya amala memerlukan ini ya jadi maka dia yang diruta tu pandite sisa ini memerlukan ini ya aku nih jadi tak pahami menidun rupa itu patar para kerana statusnya kedudukan sengi jini angka makada apa cingan lahiria angka tu makada apa cingan batinia ya ko apa cingan batinia termasuk ta'abudiyah ya ko termasuk ta'abudiyah memerlukan niat yang kedua sila surah salakum kahadiri perlu kita paham makada ya imun bicara makada agi pakai majini ya na julu cara-cara nak apa majini itu okay piku batiwi sila surah ya ko Okey korang marajana pun Allah Ta'ala tu milu mala dasar maka dari pun Allah Ta'ala korang marajana ya ayuhalladina amanu idha kumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aidiakum ilal marafiqi wamsahu biruusikum wa arjulakum andrangi yang ketutupan rita baji wa arjulikum ilal ka'bain maka dari pun Allah Ta'ala idha kumtum ila salati nariku manassani melu kumasampajan nariku manassani melo kumasam pajan falsilu wujuhakum bisaini jadi berarti ajene no kataan ro ajene no kumanasai ida kuntum narikot tatuku iya warik kadai makadan pun Allah Ta'ala kuntum tatum makade unrula denno nabahas gurut tatupan rita tatum tatu pulikiga angka tupan rita makade iya ko arai makada kama madari makade madari itu makadai kama betul na moto to jadi aku moto berarti boleh itu ayamu aku mah tetut mak betul tertung tertobawan betul na pura mitudang jadi yang kena tu pandri tu makade upan namu tetung mutampisat di puleri tinroe mumelo mas sempajang lau ko majini to jadi mana saya maka dia tinroe nama dosa kanya toh jadi rodan ada tu pada teh angka tu pada kita maka dia iro kamat tatung ya umi mas sempajang ajin ni kuah iya kumi kuah sampai inak pa ni iya ada ire kui ya lahirna maka dia upan namu melo mas sempajang ajin ni ku jadi moga ron kajin ni Mudin rusak apa makadaya idza kuntum ila salati faghsilu wujuhakum narikunelo manassani melo kumasampajang ajini ko ipikori kung kamu jene ya yene pikori kung kamu yene saya suruh abening ide na pura na pak dupa Nabi Muhammad bening ide nang kana pak dupa Nabi Muhammad maka de pura mu Nabi Muhammad masempaja dua sempaja nasi di jenne majet pudega kana pa hatu pandite maka de weddingi pagi jenne we kedua dua sempaja pada toha kuki metu tayamengi jadi
Iya ni yang pena pala lumuan regrutan atau pandrita maka dawat dimui pagi si dia jinni na dua telu sampaja salama de na rusa na sebab purana na padu pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi hadis pataksisa ya Quran apa Allah taala. Ya kurangnya maka dah ia mumelu mas sampaja jinni kuah. Yang umelo masam pajang ajen ni kuah, ya kipuri Nabi Muhammad naruntuk tahu majen masam pajang, we kedua masam pajang nade na cicim majen ni. Ya berarti detora tungka ya naro hadisa pataksisa ayat akatan ayat na pungala talagang kana makara ya nari kumelo ku majen ni nadega ga jinni mu ya rage mu hadisa kan ajen ni no. Ya naro. Ayana mu matu nariko idapi ni bicara na tayang menge. Apa angkat upan rita maka daya rota yang menge paselena jinne risisena tau de inule ma jinne jadi ya ku jinne na perintah pun Allah taala maka daya mumelo ma jinne mumelo ma sempajang ajinne ko ye na ku belo ku ma sempajang ajinne ko na nabi tami sallallahu alaihi wasallam pura patentui pura mapitangi maka daya di modu jinne na si di jinne na dua sempajang ya namua tayang mengepas selena jinne de nang kenapa lupa na bitta maka dewi si di tayaman na dua jinne ya na tiampan ketupan di maka dah pa ya tayang mengisi dimi sampai ya perlu na bawa antara ni imata syahdu ku mati bicara dari ku bicara tu si bicara tayang mengi to jadi apa ni ya tujuan ni ya mau bicara na bawa jinne sini na surah salakung ka hadire ukia kurangnya nariku ukia kurangnya bicara idza kumtum ila salati nariko tetunu manasani melo ko tetu masampajan fagsilu wujuhakum naroreng Nabi Muhammad ibisai rupai ibisai ni rupai ya betul na iku ideologi maka itu mak juru mata ya berarti ajuru mata jadi ro ukasiru maka dan pengala tal fagsilu wujuhakum bisai rupamu ya rae malada senak mataliti ya kumakade pungalatala wujuhakum wajhum rupa kega watasa ne yasangi rupa iya angka ara makade yasangi rupa sidinna iritai poleyolo ya nangka ya mengolok komie sininna paitai tu rupa manang kita matame do cilie apa rupa tu jadi makade sidinna ya naro hilafi na yaro yang kana to pandrita makada ya ku bisai rupa ko to majul mata modo cilie na sabay rupa itamanang ipulepo na saba wajhun isang wajhun angolon jadi sinin na irita ko mangolo ko ya mana naro apa makade po ala wujuh aku rupamu ya angka to pandrita makada de ya tu mi yasan rupa ya yang kato asan reale na do cili jadi selesai film apa ni selesai kung kahadiri ia kumakadai pun Allah Ta'ala fagsilu bisaibi ia sangi mak bisa dia namanya jaji ke sepu-sepu itu dia jaji dengan pengertian nalabah manatung apa betul na nalabah manang nalabah mana pa napa dia sengi bisay iya na tu yampe ilalan na betul na bicara na fikir maka day isunakan ni mapa beka telu apa ni gemis sengi na rekode panalaban na reko season ni apa iya kode panalabah ko season ni iya panalabah ko beka dua ya na tu beka dua perlu to eko mak julumata ko ni pamulan na de na kana manang ni berarti dia na ya tu julumata bilang ya pe bila julumata baga ya lebah menenging jadi angka mak bek kedua na perlu ya ko kedua ni musafir rupamu na de panas na marca manang ya hatu mak bek ketelu perlu ya jadi perlu iya pal iya na sabaki na lebang to jadi sabaya wujud sini na sila surah salakung kahadirian ro agzana perbuatan pertama narampi pung Allah Ta'ala dari ketuma ini
Faghsilu wujuhakum bisayri rupamu menang. Napa makada wa aydiyakum ilal marafiqi. Bisaytu limamu ilal marafiqi gang kasiku. Iyan ro makada tegang ka. Bicara harga sih ro. May gasipa betul. Engke yo makada tegangkan na iya mualai. Gangkan na iya we. Mualai. Betul iya ro pak gangkan ro perbatasan gitu tama gia ro deh ha. Yo makada ko wandri balewe gangkan na ulun na mucapur itu ulun na. Wata satu. Wata sa. Eke ko makada ko lujuk kakak gangkan na pasae. Betul na di utama ko. Jadi na ro makada ni yang kada tupan rita makada iya ro makada po Allah taala bisaywi limam mugang kasiku iya ro siku pak gang kami deto na perli bisay. So pak gang kami paharo iki yang ketutupan rita makada di itu pak gang kami tamay. Iya tamay. Idun rupan itu. Nggih. Jadi makada saya satu pandita bisa itu siku mo. Iya. Yang kata makada deh. Iya, toh. Jadi di milat dipahangi ro pak ya kuto memang pengawati pura. Iya, betul. Iya ke memang angka istilahan di guru tutupan dita Iya, angka istilahan di guru tutupan dita makada al-khuruju minal khilafi mustahabun. Makanya jadi ini niri na pengewengi tahu. Apa iya runa pengewengi tahu tamana si badena iya tamanan dega agama iya ku ibisaywi siku dega kata makada salah iya me ku de ibisay siku yang kata makada salah jadi piku ni ke makanja iya na ditua si agama na wena lero si siku mana ya mana harap toh iya me aku melo to si ki apa ya to si yeti disipak tatawe tilimeli apita kalaleng betul na salalengnya betul na bisa tapi sila surah salagong hadir ya ru istilahan dari ruta tu pandita maka de al-khuruju min al-khilafi mustahabun ya ru isalainna ya betul na ibelainna anu na pangewengi tu pandita maka jalana kau na pangewangi maka de ku de ni sapili siku ang katu pandita maka de nasa iki ku isa piwi maka mana ngesah matan dia riala toh iya betul nama aku ni napa ni sila surah salah kung kahadir maka sian de guru maka si pengala tali mundina wa aidiakum ilal marafiqi maka wamsahu biruusikum wamsahu biruusikum kalelengi susunan nala palang na kurangi ka dina kada wamsahu ruusakum dina kada sapui wilumu de maka wamsahu asapun wilumu dina kada sapui wilumu jadi seru maka de itu pandita pahagi maka de asapun wilumu agaje yakate rului gaji yakate me isapui ya garwewe asapun ya regalime mele pake masapu apa engka talu kemungkinan to maka de asapun wilumu nasabang kaba nasaba jadi manasani ului gaji romelo isapui wewe gaji romelo yasapun palalime gamelo ipake masapu jadi telu pataro telu ni pataro angka tu panrita maka de ului me isapui jadi ului me isapui adana jadi ului perlu isapui angka tu pandita makada de wewe perlu ya sepuang jadi wewe angka tu pandita makada de pala pulima perlu ya sepuang iya ikunya lo yana tepahan ni jadi iya tu pandita makada ulue perlu sepui yana tu sepi man nguluna na sabak nasi ya sang ngulu mapamula ya manang yana tu sepi man nguluna jadi kumak jene na sepi man nguluna na sabak de nang katau sipui uluna yana sipui nguluna tahu de na tu jadi makanan pun Allah taala sepi ulumu ya manang iya
Ia na tutupan rita maka ada ulu perlu isapui. Ya tu sian de guru tutupan rita maka ada waiwi mi perlu isapui. Asal aku pakai naik cek de ukaro sebab waiwi mi. Jadi mau syarat-syarat mau kami cek de. Ya tu na tu. Jadi mau cek de mi bulu isapu. Patar betul nalato kalau ngiro nalato. Sebab maka de ngiro ulu matan tu maka de pun Allah Taala wam sahurus aku. Yang ketutupan rita maka dia 5 haji perlu dia sepun. Nah, jadi ko tupan rita maka dia 5 perlu dia sepun. Yang anda guta Imam Malik maka dia ia ku majin na itawe si kura-kuran na ulu isapui ia si lebay pala puli meh. Jadi ia ku Imam Malik masempat jajem majin ne. Ia na si ko si agak lebak na pala 5 si kotor lebak na ulu perlu isapu. Ia na dia na si lebak pala 5 dia nasa. Nasawa nasa pala 5 ipaki masapu. Jadi talundupan itu angka ya isapui manang nasabak ului mancaji perlu angka wewe ya sapu mocik demi angka tu maka dah pala 5 jadi Imam Malik na maka dah ya nak Imam Al-Syafi'i na maka dah cek dia na Imam Abu Hanifah maka dah yang mana ini manipulasi kaya kata puji ya kau deto tak boleh ke sapu imanan ni sinna surah salakun kehadirin italun itu jadi isapui rupai ibisai rupai ibisai lima kasiku isapui ulue ya sepun ngiri ulue maka apa nama kali Allah Taala ia na wa arjulaku kaleleladai apa ia kuma bicara ala itawe betul na parewa haramatika bahasa Arab kaidah Arab atau bahasa Arab ia rula palangi na ditangi wau engkawa ia rula palangi mundin na wawe oki madap ia sidak pi wau yolona wawe banuri macu ia kuma kadai pun Allah Taala pagsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa bi ru'usikum ya nakada wa engkana baunar yikin ma bersih agani arjula napa ma bersih ya ru'usi yang kana tu padi tu makada wa arjulikum nabaci wa arjulikum apa makawi nasa ru'usikum jadi yako oki ipacu wa arjulikum ipacu yuki ru'usikum maka dai betul na sapu itu ajimu jadi sapu itu mi ajiwe iya nalai bukti nasang mapale kutub pake khof mape kutub pake sipu aje mape kutub pake khof nakada isapu ibi tanranna isapu itu mi iya nalunal dalil nakada iya kutub majin ni isapu itu mi ajiwe jadi bisai Ikaduto pandita makadade ia tu aku rangi napaturu pong Allah Ta'ala di na siya bilang abiasangi biasa gatawi makada masusu aja makadami tayo mabisa kaya inat ni mabisa ya to dia nang kada masatu aja jadi na iya susunan na tukurangi dia na poleri ada istiadat na kebudayaan yang berlaku pada manusia itu jadi kumakadami tayo mabisa aja ina kalalengnya tu nari kumajin ni kumulong musapi mejim jadi dia na kurumacu nasan na pacu kiolona dari makona na baca wa arjulakum ilal ka'baini jadi kumada baca maka wa arjulakum ilal ka'baini bisa itu ajimu gang kacing nah jadi saya suruh salakum kahadiri ukon rumundo yang ketutu dua palulungan betul na mode pagabumpu engka mamatu pumpu apa maka je dari itu kung kata wacapur aja majaman sapa ni kaleleng inalona pagurengi na sapa dui apa tesa engka masih matu patumpu tarika sapi mi aje wede na bisa damu anu biasa purina betawi itu tanya anu biasa sebab make kata maku kumumpu di sana sini iya nadiran na palo ni malah anu kaleleng na yan na populer ka na pasapa dui iya na tayo tani kiri
apa naroon na po ngalatalo kay kurangi ibisay rupay ibisay limegang kasiku isa priwiluwe ibisay wejewe ang kaci-kaci maka day siyan regrup tatopan rite day ganawat dingi pasisele-sele tumak bisa aja jolo napay sa priwiluwe napa iya napa itu maka day ang regrup tatopan rite iya rawawe nareko kibicaran na hawe tanya litar tibi litaki bimi jajan ketupan dito makalaba dia marigaga pokoknya apa perlu ipagu ko tumajin ni kiki yolo dia kumeli ya kumeli kuma bisa lima bisa kaji yolo napa ma juru mata lima ya kumeli kuma juru mata yolo na pembisay lima menapa 10 menapa kumani jadi betul angka tupan rita dia na puitangi matarte jadi buat di sisi-sisi ada nah maka dato si sisa muasak gena susuba wa pung Allah taala makor bening idi na tarulu wading mi matoi tarulu jadi makur susun na kurangi tantu de na mungkin bajana rekui papali susun na kurangi na to pandita makada na tambe ini makada materte tertib harus tertib na to pa genna nagana 5 rukun na gini mas kay tarte kita isang ito pandita man ito tanya aku kurangi tanga betul na palulungan na malahang nasaba angka na din agsan na gini angka to pandita makare pacing lahiremi tanya pacing agsan pacing maknabiya gangkan na angka to pandita makare din na waji niya pada nanti ruta Bu Hanifah jadi makanan ruta Bu Hanifah apa meji itu rukun gini itu ruta Bu Hanifah makare apa me rukun gini ya tuh me itu na po pungalatalo kurang itu maka din ruta sisa mata me 5 tarte maka din ruta mata Syafi mata me 6 niya apa ya si gini mata me ang kahubungan na si bawa ibadah ada na pengurus mata Syafi ko ibaca diskusin na alena di gurutay mata Syafi si bawa Abu Yusuf anak guruna di gurutay Imam Abu Hanifah di parakarana masalah na gini maka de ang kaga unsur ibadah na si bawa di nagaga unsur ibadah na yarwewi pakewi majini si bawa di ang kaga unsur takhasus na yarega khususiyana aja ni tibati lampi magian ng kalampi mahkuwa diskusi soal jawab di parlawan naro di perkara naro gangkan na sila surasal kung kahadir ya kaya di malabangi nasaba umun na di okomi riolo makadaki Syafi'iyya gangkan na iya marisang kuturi di mana makada iya na ipaguro na majid masikola roko na gini makada manang hiyan nang to ya kuya kisde makada manang hiyan nang sila surasal kung kahadir yan nariko yan na isipwa sa gini betuan na wudu nariko ang kajini na siddi tau nariko ang kajini na siddi tau ipalalo ni mas sempajang ipalalo ni makatan ni Quran betuan ipalalo ni wadin ni makatan ni Quran wadin ni mangaji wadin ni maga wadin ni mas sempajang dan sebagainya nasabak mapacin ni poleri hadis bicu sana sini na saya isalas ko kay hadiri maka ka dendre ang katuyasang hadis bato itu si hadis bato agar na kada junukeng haid agar haid yero hadis yero ang kami agasana ang kami pemikiran ada guru tutupan dito maka de iya garo narikuto chamme junno nataraka na hadis batoy na tumilo mas sampaya subu tumagini mo paga
na iya ko to pura na cemme junno ito na tumilo mas sempayang tumajini mo pagadega na taraka manang narikolot gani batoy betul na ya kolot gani batoy dega na cubi toh iya dulu menjadi masalah loh iya ko perkara diwe aja na kapan na malada na so di mana di macam menemuki wita dio apa iya ko melo nisi batinan de gruto to pandite bahasa isang idio na mahala wetu malalada wetu apa iya ko de gruto Imam Malik di nasang idio tawi na ko di nagigi iya ko na bulubawa mielina di nasang elena dio maka dia ada gutai Imam Malik na ya syarat na diuwi magigi pa ya kiye di wita ya macam mana saya wita dia tahu ya betul nirut manilaw uki istilah mabiasa no aja na niru ya pengiwangi mana maka dia ikutu dio kamana gaulu ya ulu ikutu junukan tu dio gangkana ya ninang dan sebagainya gangkana matanram menirita ganggan sama dari jadi pasti di sini rengi dia na lega dia na ukai sudah kung kahadiri saya kira ilalna ya permasalahannya sudah kung kahadiri aja naria usinggung makre pekko syara wajib na chammewe dan sa pekko kayfiyan jini wa chammewe na sabair chammewe manasani makre litahara apa cingan ajan ni rimbe iya betul tangan atau pandri TV ya sengit dia maka dia peniasa dia ku makui ya peniasa makui ko dan sebagainya masalah anak dia iukana konde tandriukana konde ya melo isinggung masalah memeluran ni mereka malam itu ya pakuan iyo loh cara-carana betul na upana suimo tu matu ko korpo pengalatala ko nadapi betul na betul na yaro alimalibina Nabi Muhammad ton serifa masin ni asalamakan nariku diyoy alina Nabi Muhammad apa tay saja maka de yuk kita na Makkah riuri betul na nabita taliwat cik dik na weh makuralad na weh itu yang pe kurang marajana pun Allah Ta'ala na bicarana suruga naksan napada pirinna anhar salo tajrimin tahtihal anharu nasabaiya nara riulu kita na Makkah na wai bicara tubuluna masoli iwai menurut pandangan nara riulu tiru na iya kulawangi apa dia nagaga pada perriwai kita na Makkah ya video ke Indonesia ko makan dete salo tasil-silan miha apa amali amai unroigan jadi dia pada keadaan ni dia pada keadaan ni jadi ya kung kailna hadis pawi Nabi sallallahu alaihi wasallam makadai pengurut Siti Aisyah radhiyallahu anha yang kay Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko cemme tarpa military wena pakit dia apa siya pali tiri bisa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yaghtasilu bisa'in angke Nabi sallallahu alaihi wasallam macemme sigan tami wena pake ini naro betul na dipikiri ki makane magaru batin dio nek kepami area siro ke kuidi napa ni malah
biasai engkau ki ada sa na puada maka de si gantang dua na dua na bitta si bahai sedio itu ini cindi mero iki salah dena berarti iya ro batevero pakai wairo manca yitek tabu dia maka dena wadi palat bi dena wadi pekurangi nah sebab iro tak mata mi soal agsana soal ya agsana ya soal keadaan tania pada miku maka dari pangluta Sitina Aisyah radhiyallahu anha kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yakulu bi thalathati asabi'ah angke Nabi Muhammad komandre tatallu mijarina napake tatallu mijarina napake Nabi Muhammad komandre ya koi di melu pak makada yaro hadde salalang anda nugri nande pawallu natallu jarimu pake tanna degal lettu yaro di tamandre tallu jari na pake roti ya madu bija itu jadi denot tidak boleh kita terikat dengan keadaan yang begini sebab ini Ayo ko makare bicara cemmi matu ko puro pengalatan apa setengah nang den ka cara ko si ko pinra cinampa jadi memang palo pinra kita dampangnya sila kung kahari gakan lalu Pak Jolo tingramui insyaallah akan saya uraikan secara terurai nanti masalah mandi kono puluh Allah taala hadanallahu wa yakum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh baju ceripat itu nagaji pagi ya ko takon katau makoro ibarat nama ku ya ada ya sana pasilira porkase ada ya takon kama tau macilahkan apa kena takon kama apa apa kena ya ku pakan na ito berarti sewa ya ku sewa ito berarti boto jadi ku pakan na ito cilaka ni misan ito takon kama macilaka na pakan na naluro na liya gola natini ko mitiri wa pala nainungi ya ku naliya to ni bakso nandri nakpalaw masampayatan nga bani Milauri po Allah Ta'ala padahal penumuti rotan anu harat nah ide na terinde na mapacing ide na mapacing jika tu pelupi masampayat tu itu mengulu kipungi ya Muhammad langsung milu mengulu kipung Allah Ta'ala ya ide itu milu tu mengulu langsung tanpa wasilah dengan sahab maka Nabi Muhammad as-salatu mi'rajul mu'minina langsung misi mapaci pakaian lahir batin mapaci tubuh lahir batin mapacing onruang lahir batin mapacing hati lahir batin sini pacing na yata ni pada cingi bati mengulur ipung Allah Ta'ala maka ipung Allah Ta'ala uda'uni astajib lakum ayo dono dia takut dari mana dia takut dari mana iya kung kecil diri nama pacing di kalongan napae ang kecil diri nama pacing pikuni maka raka iya asam pajamu korean katukungka ya ke dia nak gare-gare mana sade ya ke lebih mungkin ya dek ayo nih Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi itu yang Nabi Muhammad ibisai arona Nabi sallallahu alaihi wasallam na sabayiro sumberna sinin na rupanna jae uketi ati itu ye kong kata maja atin nami itu majatan nah apa itu go gambaran nami ati jadi ya kong kata maja atin na gitu maja ko masik tahu ada matin na po aja mangoy betul na ya kung kataw betul masih hati maga betul nama tandri hati maga betul na alina hati nama nam itu baja iya degaga Pak Burana isang degaga Pak Burana hati pada kanja na sampajati degaga
ya kau tu puasa ati tu na burai ya ke ati malap perlu ni bawa na burai tu sampai jah soal puasa betul ya kembali bahasa ku mengerani makan maga rupat di negeri tahu deh muba ni belas kasihamu gak kan bantu iya kau permen deko haji penderitaan fisik tu minta bawa mana keperima ku kau sabar kalau itu biasa sabar kan modal batu di dalam menghadapi hidup dan kehidupan ini iya ku sampai jange sakat tagi-tagi noli yolo noli mundi apa dicingi tubuh apa dicingi peringeran apa dicingi perasaan dan sebagainya jadi sampai jange nah sudah jadi yang itu yang pernah Nabi Muhammad dia itu pada dia itu pada pasca dia itu pada haji ia pi haji maka dari pengalata wa alim pinasi atu kabil haji anuliranyo kita wala pada law haji Jibril wi podang ki Nabi Muhammad betul ni podang ki pengalata Allah Jibril wi podang Nabi ta laka liranyo kita pada law men haji tahu yang kalau ke haji ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusyiyamu sinin tahu wajib masadiku puasa Nabi Muhammad mu perturi ayeuna muhayya sampai jangan de raja haji apa lolongan dia dapat di Jibril maka dari Jibril tiri Muhammad ya natanya Muhammad terima langsung no sebab okey tina me pertama jadi okey tina me pertama jadi itu zaman mati asal ada sebab peringeran hukum ini nirule pada ini Nabi ta sebab itu Nabi ta sallallahu alaihi wasallam mengulu ikubungi sulongi pungi ni patarimai sempajang peringeran jadi peringeran Nabi ta tembus sebab sulu pungi ya kui di meringeran dia boleh tembus itu apa di malongan semana malubur kui di masapa tu di makaki agak tu tu peringeraku kegagangka kamaluburan kamu itu toh ya ke iya laluburan na tujuh itu pakuan iya laluburan na tujuh ni iya nasapa na timu makirikigi mundur letu iya na tu iya tiang pemakara pa Allah Ta'ala iya kumelo kumaringerang ingerang ni turi pancagin na pun ni aja nazak na pun ni mengerang apa kozak na pun ngeri mengerang dia mulai sebab dia nang kamuintay dia nang kamusimu jadi si betul na iya na betul hal kilai turi pancingin na pawala tayo mengerang oleh sebab itulah sila surah salakung hadir dia kau mas tepai itu sampai jana ipa dari mayangi nabi tay peringeran tu na sebab sujud maka sujud nabi kalau buat lah tunai ilalna sujud na mapakaraja nabi tu maka dari at-tahiyatu lillahi wassalawatu wattayyibatu betul at-tahiyatu naya sinin na papakaraja at-tahiyatu lillahi purnimanam misitinajat tarimay jadi kung kataw si sa'i upakaraja ano mi betul na warimi upakaraja ibupati warimi ya kupajaw bupati din ako tu batiku pajaw jadi wari ni ya si papa kerja kekil punya ya kung kami lupa kerja punya maka di Allah Ta'ala ya kung pamasangan nak jamangnya at-tahiyatu lillahi wassalawatu wattayyibatu lillahi punya mana punna maka di Allah Ta'ala assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi salamat Muhammad ya ku yamanan ng pawarakani aku asange asiwange apuanenge manya mutukilino salamat no nabita magan ang katau bako kasinatia si alili amat atau bukin kuali kung bawang salamat pun dan karena matang sujud miti wa matana nabita nakara assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin ipun aja na ya mi bang pasalamat mana ng sinin na tamu makanjay kan pagat bita yuringi aru yaling asalama ka makorulu mutua iko ko salama na iya Nabi Muhammad sa aga ko kan koliko pasal mama yang sini tahu itu balik ke tumas tahiyah berarti itu dialog antar langsung itu at-tahiyatu lillahi wassalawatu assalamu alaika dan Allah Ta'ala ayyuhan maka itu ni assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin
Iya. Ya jadi ia memang kui baca iya roni pacuri penghayatan betul na ihayati di. Iya. Betul na curi paringerang ina langsung mesah. Iya. Ya kung kalau tahu makwaro badi saya renung badi renung ya di dalam ilalan keringkasan na isara mereja walay wan aswe makwe walorong isading tala sara ye melo itabaca ko masampayang tala sara miseng betul ye apa makanya sisi ya curi paringeran rekuiris yang betul ye jadi matu insyaallah ilalan na pengajian tersebangka fakih. Saya coba-coba nanti akan mengarahkan ke sana. Di sini nai baca pada akan itu baca pada lesi toh ya guru mana nih? Ya guru itu balak maka yang kata maka wajah tu wajah lillahi fatara samawati angka tu de lagi na baca ya guru mana nih? Betul na. Matahia itu lagi na baca ya lagi batin alanu guru mana nih? Karena insyaallah matu di dalam fikir ini akan saya coba-coba antar ke sana supaya mudah kita hayati dan kita ikuti dengan ingatan pendengar kalori Allah Ta'ala dekutumas ya dekutumas sepaja pedrone nah ipacuri peringerang kulit tapi net ini keterangan jiwa akan di sana lah Nabi Yahya semua itu Nabi Yahya sampai sana Nabi Isa angka Nabi malulu apa itu Nabi yang ebesi untuk Nabi Muhammad oke langi apa malulu apa matoa arwah Nabi apa malulu apa matoa ripalawan na tahu malulu yang runtuh Nabi Muhammad oke langi madu yang kiasan Nabi Yahya sampai sana matoa Nabi Isa yaru Nabi Yahya silalona betul na pura naikuti wahyu ring ngiri pun Allah Ta'ala makada aksana wala zikrullahi akbar aring ngerengengin dari pun Allah Ta'ala pakkasuyak kami nama raja di dega gacaui aring ngerengengin dari pun Allah Ta'ala bakto tiap palan na iya puasai na iya ya ku puasai na ipatamay peringeran haji na ipatamay peringeran buhi kanjak mana pega wala zikrullahi akbar iya ro na pelajari Nabi Idris na pelajari gangkanan oleh hayati sinina na baca ko makasiwengi ti na hayati ukutune na pinadingi itminan nyamuk pega na sa di pinadina nadapi itu siawat tunna ipa baini ukembona ipa baini Nabi Yahya ukembona ditolak Nabi Yahya na tururi prolor nambona ma baini pa baini ni purni si puji baini na pikiri kemabela nyaman na kumaringan-rangan na kasi pika baini ko mabela nyaman na nasalay baini na nasalay baini na nalot pada cengi paringeran na dil na ibadah loris cini pengalata mabila nasa nyaman na nariku pagasingi paringeran ko loris pengalata na iya ko sidepeka beniku iya ko nito mundo kalabihan na Nabi Yahya ikan kan iri kahormata isuruh jemput Nabi Muhammad ukilangi madua si Nabi Isa sudah sekalian jadi saudara-saudara sekalian makon rumah tu toh jadi insyaallah Pak pengajian kita mengenai fikih napeka mata meribicak pahara betul na persiapan menghadapi salat pahara ya ketua bicara fikih nama tu nama pahara berarti 4 macam istinja wudu mandi dan tayamum ini kan di jalan untuk menuju kepada salat insyaallah. Jadi saudara-saudara sekalian saya kira beginilah yang saya sempat untuk utarakan di dalam pertemuan kita ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkati kita. Hadanallahu wa iyyakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Para ibu-ibu yang saya hormati serta bapak-bapak yang saya cintai, perlu jolo oleh ni cede betul informasi iya nasabaki utar lamba cede nasaba mapamulay nawani tugasku ki beru dan kau nangi tati ujuk jipe overplasuk deuli mabanyo kumero terpaksa lay suka gangkan naon nangi tati asira pada season kau ki beru setengah na dua napo sa lay beru lay pangapare-pare jolo sita siwa di kota nasabang katua cara aku matu kuwanyo ki pare-pare tati pitu ang katua ki pangkajenit tati pitu di na bisa kerepeku bateku nanti sebentar malam dua-dua ini adalah perintah dari gubernur ini nasabaki lepa nasi tangi kebetulan tim majelis ulama yang ditugaskan ini hanya terdiri dari 3 orang maka dakat tie soro pare-pare tie tisoro pangkajene maka dakat bagi dua nih ya tahu bawangnya jadi sekretarisku suruh pare-pare ya nama tu kita pangkajene insyaallah kuna perlu pengelola TV itu malam ngapakorjokan lantas insyaallah baja ukin rekang matarulaw tator dia nana jaji lo karo tahu bini nana nam nesur dia lapi iya naro nasabaki utar lamba iya setengah na ya tu milau makanya ku mele tati telu berapura mita ti apa mi kalau pare-pare tahu dia kagak jaji rencana na tulini ku tani pung Allah taala puelu makunya puelu pung Allah taala dari makuan naro tak dapat enggak sudah sekalian yang itu masalah fikih fikih matama ni uki bicarana at-tahara bicarana pacingi toh saya surang nareku mak bicara pacingi tahu menuru agama selenge menuru agama selenge angka telur panah pacing angka telur panah pacing nomor di mapacing poleri najisi pacito sana nomor 2 mapacing poleri aga jerisilan aku dega jini na tahu hadis mapacing poleri hadis ni betul na iya kung kajini na tayo mapacing iya ku dega kajini na tahu hadis kang sana jadi ku hadis kang sana berarti to macarepa ku menurut istilah agama na peniro hadis don rupa sih angka ya sa hadis bicu angka to ya sa hadis batwa jadi hadis bicu ini dari tu dega jine ya sengi hadis ka bicu angka 2 telu gau antara yang kedua telu palawang dena wadi na pogo tawin na ko hadis ka bicu antara lain dena wadi tay mangaji dia magasana makarawa kurang dena wadi masempajang dan sebagainya mega yang untuk meloyagang ipalajari matau teru yang kedua nanekunakan kita hadis batwa katanya hadis batwa iya atau malibini malewa mau tani atau malibini aku taku manipiwi nakan nai agasana iya naro istilah lampu na junukeng titi iya ro junukeng mata mati hadis batwa sana jadi mancaji pacingnya telun rupa paci poleri najisi paci poleri hadis bicu paci poleri hadis batoy sudah sekalian nah hadis betul apa cingeng poleri najisi ilalana pelajaran laba purani urai kaloridi macam-macam sinin narupanna si puasangin najisi menurut agama asal lengenge baik nasi turusi itu pandite maupun nasi pangiwangi purani karena utarangkang itu mengenai najisi dia makuke melo itamaina yana itu at-taharatu minal hadathi yana itu mapacing poleri hadis kenge tentu tari ulama tu ya jolo al hadathul aswar hadis bicu
Saudara-saudara sekalian, hari kumelo ni mak bicara mengenai hadis bicu. Betul na ia patat dengeng hadis bicu ia pataraka ing hadis bicu jenne. Jenne. Dia yupanu panantang nang katau dia ga jenne na hadis ka bicu sana. Ya ko hadis ka bicu itawe de nawat di mas sempajang apa makai Nabi sallallahu alaihi wasallam la salata liman la wudu alahu de sempajang na punai tau de jenne na. Jadi de nawat di mas sempajang. Ya na tu yang pe sila suruh salah ko ke hadiri angka tu masala ya reg angka per angka apa ngewang atu panrita tapi de na masyhur lada betul nama dudung ya rupalolongan nge ya ki angka tu palolongan makada. Betul na de na wadi mas sempaja tawin dari ko de ga gene. Na ye jin sempajange mega rukunna 10 telu rukunna to. Angka tu syaratna dan sebagainya. Jadi upan-upan nang kadeci di rokong tane sempajang den sempajang gangkanna angka tu pandri tepui tangi ke den mega 2 telu irlemu bilang gitu tu pandri tay makade itu sempajang tu matewe tane sempajang nasa midong jadi di mugere na sepana palurungan naro tu mas sempaya tomate mu dega gejene na sabana sa detona sempaya suku apa dega rukona dega ga sujudna dega ga tidalan nasan ya naro yang penasang tane sempajang ya ke makadaka ya sipunan na seding ang kaya sa pagkihi ina tilimak kadamanang yan de guru tutupan di te sempajak tomate de nang kato makada dos tomate jadi sempajang ya sana ya jira sempajang ina dena wetingi pa ya sana ipa yupa reko dega gejene napa ni tunrewato ireken na malay definisin na ya sang sempajang apa ang katiasa definisi agi jaro istilah bicarugina definisi betul na betul na makada agi ya sempajang iya naro ya pape balinda na yero ya sang sempajang definisi to betul na agi ya sempajang maka dia ande guru tatupan rite na iya sang sempajang ya naritu kedo baca andrange ari paringerangan ye telu i paringerangan i pasibawai kedo siba baca i pamulai takabere i pacapuri bere selen titi ya jenang kakedo angka baca ni pamulai takabere i pacapuri bere selen sempajang sana nakanero sempajaro apa takabere hatau ko sampai otomati mak bere selen kupure ye berarti matame sempajang ye ko matame sempajang de na wedding ipugo nariko dega gene sudah-sudah sekalian. Sini na saji salam alaikum ke hadiri. Jadi ia melo ia guru maku koewe melo ia tame ini ia itu masalah na jenne di al wudu. Koto melo mak bicara jenne sudah saya dewi serro. Ken rimun rumalan ini taruari kadar runah kana jenne apa ia ko jenne na bahasa Mangkasa wae. To? Jenne. Maka da jenne magi nak kada ni magi nang kestilata al wudu ia ko rae maka da al wudu min atharil wudu jadi sila surah salakum ka hadire ke agi betul na kinro malo ron ini tawarikada tetapi tes satu isang jenne tes isang jenne saudara